Diyos, marahay na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabo sa pagpamibi kan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga nangangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanan ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, na mamatian minaan pagdusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban, huli kaini naglalawag ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuoton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumuotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po sa tuyang ay pinagseselebrar ang solemnidad kang pagsakat sa langit kan kagurangnan. Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton yaton awit sa pagpoon. Good afternoon. Good afternoon to Father. Sa ngaran ka na Ma, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
an kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Ngunya na Domingo, ipinagsaselebrar po niya to ang solemnidad kan pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangnan. Nagwawalat ini sa tuya nin asigurasyon kasabay an misyon. Inaasigurar niya kita kan sa iyang presensya sa paagi kan Espiritu Santo na iyan ang isiselebrar niya to sa maabot na Domingo, ang Pentecostes. Asin, kasabay kay ni, iyo po ang misyon na dapat kibuhon kan lambang saro sa tuya. Binayaan pero na ipapabayaan. Sa pag-ibot akan misyon, padago siyang magiging presente sa kaibahan kan lambang saro sa tuya. Kaya tangaling kita po gabos na uyarig di magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa Indo mga tugang na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawada an sa tong mga kasalan, asin darohon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sarabay kitang mag-awit kan kamurawayan sa Diyos. Ragi kami, ikaw na nagpaparakan mga kasalanan, tinabang ako ang sumong pag-imahera. Ikaw na nagtutukaw sa kalamang, naheraki kami. Naikasana ang banal, ikasana ang kagurang, Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita.
O Diyos na makakamhan, gibuha kaming sa mga banal na kaugmahan magrukyaw, asin sa maludok na gawi nin pagpasalamat magugma, taan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong aki, iyoan sa mong pagtalubo, asin kung sain nagduman an kamurawayan kan pamayo, sa imong dumanman inapapod an paglaom kan hawak, uli kay Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pagsakat ni Kristo sa langit pagkatapos na siya magpahiling sa iyang mga disipulo. Nagwalat in mga panugon-tugon na halaton ang pagdatong kan banal na Espiritu na iyo ang magiging saksi kan sa iyang dayaday na pagkamuod sagkod paman. Ipinapagiromdoman sa tuya na minsan si Kristo nagsakat na sa langit, padagos siyang naghiro sa paagikan sa iyang simbahan. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Namumuta na Teofilo, isinaysay ko sa inot kong libro ang gabos na ginibo, asin itinukdo ni Jesus puon sa kapinonan sagkod na isinakat siya sa langit. Bago siya isinakat sa langit, ang mga apostol na sa iyang pinili, hinulitan siya sa paagi kan Espiritu Santo. Nagpahiling siya sa inda nindakol na beses sa laog nin 40 aldaw, pakatapos na siya magadan sa mga paagi na nagpapatotoo na siya buhay. Sinabihan niya sinda dapit sa kahadean nin Diyos. Kan kaiba pa siya ninda, tinugon niya sinda, dai kamo maghali sa Jerusalem. Halaton nindo ang ipinanuga kan sa kong ama na sinabi ko sa indo. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad dai na mahahaloy, bubunyagan kamo sa Espiritu Santo. Kan magkatiripon si Jesus asin ang mga apostol, hinapot ninda siya kagurangnan. Ibabalik mo na ngunyan sa Israel ang kahadean. Nagsimbag si Jesus, ang mga aldaw asin ang mga panahon, itinalaan kan sa kong ama, huli kan sa iyang kapangyarihan. Daina sa indo ang pakaisi kaiyan. Halagad maako kamo ning kapangyarihan, pag-abot sa indo kan Espiritu Santo, asin kamo magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa bilog na Judea saka sa Samaria, sagkod sa mga puro kan kinaban. Pakataram niya kaini, isinakat siya sa langit, mantang naghihiling sinda sa iya, dangan nalipudan siya nin panganuron, nagtitingkalag pasinda sa langit, mantang nag-iitaas siya, kan may magtindog sa kataed ninda na duwang lalaking nakagubing nin puti, na nagsabi, mga taga Galilea, ano nagtitindog kamo digdi na nakatingkalag sa langit? Ang Jesus na ini na kinua sa indo asin isinakat sa langit, mabalik arog ka na hiling nindong pag itaas sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagaya-gayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukawan Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan, magparakpaka mo sa kaugmahan, ikurahaw nin do sa Diyos, mga awit nin kaugmahan, hulitaan kagurangnan, ang kahulhalang kawi, kinatatakutan, dakulang hade, sa bilog na kinaban. Nagtukawan Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos suminakat kaiba ang kinurahaw, ang kagurangnan kaiba ang tanog nin trompeta.
Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa Dios, mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa satong hade. Nagtukawan Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagaya-gayahan, tanog nin mga hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos hade kan bilog na kinaban, umawon siya sa paagin nin mga salmo. Ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na trono, siya naghahade sa mga nasyon. Nagtukawan Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagaya-gayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, pinagtatauan kita kan rason kan sa tuyang paglaong, si Kristo na nag-eerok sa langit, siya ang nagpara kan mga kasaalan na nagpapagabat sa satuya, sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya, ang panuga kan sa iyang kagurangnan sa pagligtas sa satuya, iyo ang dapat niya tong danin nagirumdumon, ang ikaduwang babasahon. Sa pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Dai naglaog si Kristo sa santuaryo nagibo sa nakan tawo. Asin kaagid sa nakan tunay na santuaryo. Naglaog siya sa langit mismo. Sa nakikiatubang siya sa Diyos. Para sa to. Anhalangkaw na padi, minalaog sa kabanal-banaling lugar taon-taon na may darang dugo nin hayop. Alagadai naglaog si Kristo tanganing iatang an sa diri niya nin dakol na beses. Ta kung arog kaayan, dakol na beses na kuta siyang nagtios, puon na naglalangon an kinaban. Alagad sarong besa na nanggad siyang nagpahilingon yan, na madali nang umabot ang katapusan kan panahon. Tanganing paraon ang mga kasaalan sa paagikan pag-atang kan sa diri niya. Itinalaan na sarong besa na magadan ang lambang tawo, dagan ang paghukom siring man si Kristo iniatang saro sa nang bes para sa paghalik kan mga kasaalan kan dakol na tawo. Maabot siya giraray, bako nang sa paghali kan kasaalan, kundi sa pagligtas kan mga naghahalat sa iya. Kung siring mga tugang, may nagpasarig, kitang maglaog sa kabanal-banaling lugar, huli sa dugo ni Jesus. Binuksan niya para sa to an sarong bago sa kabuhay na dala na naglagba sa kortina. Buot sabihon, naglagba siyang hawak igwa kitanin dakulang padi na namamahal la kanharon ng Diyos. Kaya magdulok kita sa Diyos nin tudok. Sa puso asin may masarig na pagtubod, dumulok kita sa iyan na may malinig na konsyensya, hulita lininig na ang satong mga puso sa kanahugasan na nin malinig na tubig ang satong mga hawak. Magdanay kitang magsarig sa paglaom na ipinapahayag tahulita ipapaniwalaan niya to na Diyos, ang Diyos na mautob kan sa iyang panuga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Amen.
kan kagurangan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sosog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, iyon ang nasusurat, ang Kristo, kaipuhan na magtios, dangan sa ikatulong aldaw mabuhay liwat sa mga kadan. Sa ngaran niya, ipaghuhulit sa gabos na tao poon sa Jerusalem ang pagbakli, sinan kapatawadan ng mga kasalan. Magasaksi ka mo, kan mga bagay na ini. Ako, ang mapadara sa Indo, nin kan ipinanuga kan sa kong ama, alagad, maghalat ka mo sa Jerusalem, sagkod na mag-abot sa Indo ang kapangyarihan, hali sa itaas. Dangan, iba sinda ni Jesus sa luwas kan syudad, sagkod sa Bitanya. Pag-abot ni Daduman, initaas niya ang sa iyang mga kamot, asin binindisyonan sinda. Mantang binibindisyonan niya sinda, naghali siya, asin dinara sa langit. Pakasamba sa iya kan mga disipulos, pano nin kaugmahan na nagbalik ang mga ini sa Jerusalem. Danay sindang nasa templo, nag-uumaw sa Diyos. Mga tugang, marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Pinunan niya to kan sarong bulan na ining 145 na misa kada Domingo, italaga bilang inaapod na Children's Mass. Ipinagdedikar niya to ini para sa satuyang mga kaakian. Kaya iniingkaminar ko po kamo, kung may mga aki kamo, kada 145 in the afternoon every Sunday, darahon ta sinda digdi, sindaan 30 na magbasa, commentator, mag-choir. So, tanganing at their young age, tatao na sinda kan paglingkod sa mahal na Diyos. Kaya maski nga ni minsan nagsasarala-sala pa man, pagpasensyahan ta sinda. Maski minsan sa pagbasa, maluway ang boses. So, tigluway-luway ta sindang tigtitrain. So, choir. So, ang iba nagkukurahaw pa, mawo ng kagurang na. Dahil papinong maray ang boses. But we need to be patient to them. Di ba? So, patuudon ta na sinda at this early age na maglaog sa simbahan. So, okay lang yan. Kasubago, may nahiling akong nagtuturo tumbling duman sa likod. Parte yan, ta mga aki pa. Kaya nga ni, tigdadarata si dadigdi, tanganing tukduan, bako tanganing magtumbling, kundi tukduan sinda na habang nagmimisa, they should behave. Mga arog kaya. And we can only do that at this early stage kan sa inda pong pagdakula. So, iyan ang magayon na tigigibukan sa tuyang parokya na magkaigwa kaining talaan na oras para sa satuyang mga kaakian. As in, syempre, welcomean po kita gabos, giraray. Dahil ibig sabihin na Children's Mass ini, kaipuhan po kitang mga gurang, tanganing kitaan maalalay sa inda. And I hope, bako gurang ang mahiling kong nagtuturo tumbling habang nagmimisa. Ibang hururon ito. So, aki, mapasensyahan ta. So, aki na nagduduro dalagan, nagkukuro-kurahaw, nagtuturo tumbling. Pero pag gurang na gayon, so, gari ibang hururon po ito. Mahiling mong nagsisimba, nagtuturo tumbling. Mapapasensyahan ko pa ang gurang na habang nagsisermon, nagtuturog kaysa nagtatumbling. So, kung yan po mga tugang, pinagsaselebrar niya ito, ining inaapod niya itong Ascension Sunday. Ining Ascension Sunday, pinagsaselebrar 40 days after the resurrection. Kada ika-40 aldaw, pagkatapos kan pagkabuhay, liwat kan sa tong kagurangnan, an sa tong kagurangnan, suminakat sa langit. Kaya parte kan sa tuya pong pinapahayag sa satuyang pagtubod, na kita nagsasabi na si Kristo suminakat sa langit as nagtutukaw sa too ni Diyos amang makakamhan. That is the second, mga aki, second glorious mystery. Ano sa first glorious mystery? Resurrection. Tururog na sa mga gurang, sa mga aki, aktibo pa ma. Yan.
Kaya parte po kan sa tuyang ebanghelyo ngayon, itong pinag-aapod na farewell address. Mga tataramonin pamamaaram sa iyang mga disipulos. Ta siyempre, mabalik na siya sa iyang ama. Ngunyan, nanunuguntugon as mamaaram sa iyang mga disipulos. But, bako ini pamamaaram na nagsasabi na, bahala na kamo sa buhay nindo. Totoo, babayaan niya an sa iyang mga disipulos, pero dahil niya papabayaan. It's more of a farewell instead of a goodbye. Bakong final goodbye, kundi good luck, Godspeed. He was giving them, in fact, an assurance na maski sa mabalik na sa Ama, pero danay siyang makakaibahan ninda. Kaya dapat magtao ini sa tuya an sa iyang pagsakat sa langit nin dakol na rason tanganing mag-ugma imbes na magmundo. Remember the assurances that we have received hali sa kagurangnan for the past days. Anong sabi niya po? It is for your own good that I am going. Unless I go, the advocate will not come to you. Gari sarong magurang, kay puhan kong mag-abroad, magtrabaho duman. Tanganing pag-abot ko duman, makapagtao ako sa Indonin marahay na buhay, makapagtao ko ning kwarta, tanganing makapag-aradal ka mo. And aside from that, makapadara ako nin balikbayan box. Kaya kaipuhan kong magduman. Sabi niya man sa iyo mga disipulos, kaipuhan kong magbalik sa langit, tanganing maipadara ko sa Indo, an sa kuyang Espiritu, an Espiritu Santo. In other words, there must be an ascent for us to experience a descent. Kaipuhan niyang sumakat sa langit, tanganing maipadara niya, magbaba digdi sa daga, an sa iyang Espiritu, an Espiritu Santo. Aside from that, another assurance na tinao niya sa inda, I will go to prepare a place for you in heaven. Maduman ako tanganing mag-andam nin lugar para sa Indo sa langit. Gari sarong Ama, maduman ako sa abroad, tanganing pag-abot kan panahon, maipetisyon ko kamo. Pero ang ipipetisyon ko, sa mga muruklat sa naang mata, suday nagtuturog sa misa, sutururog, mawawalat digdi sa St. Jude. Nagkagiri mata. Dahil man po ito kaiba, tig-check ko lang kung maratapa ka mo. Maduman ako, tanganing madarako ka mo, so that where I am, there you will be also. Takunghay nako, dumanman ka mo. Dapat ining magtao sa tuya, nindakulaon na paglaom, asin kusog buot. Ngata, because pagsakat niya sa langit, we have somebody who knows us and who understands our human situation. Igwa ng yaon duman na nakakaintindi kan sa tuyang kamugtakan. Yeah. So dakulaon bagang konsolasyon iyan sa tuya that despite our sins and failures, we must not lose heart because we have a God who understands. Apisar ka iyan. Iniyan magayunon pa. Ask the Father in my name and you will have it. Hagado nindo sa Ama. Sabihon nindo ang ngaran ko. Asin itatao yan sa Indo kan sa kuyang Ama. Sabihon mo ngaya kigob na sinabi ko. Tanganing itao sa imo an sa imong request. Yan. Gari arog man sa nakaiyan. And another assurance is these words. Anong sabi niya? Barasahon ta daw po. I will be with you always. Danay ako, yaon sa kaibahan nito. Sa paagi kan presensya kan Espiritu Santo. If you will check the meaning of the word always sa dictionary, sa Merriam-Webster Dictionary, makukuha po nito dyan, always means perpetually and forever. Danay, na yaon siya sa kaibahan niya to, kapos. Along with these assurances, kaibahan po duman sumandato. Kaibahan po sutugon na may dapat kitang gibuhon. Pagsakat sa langit kan sa tong kagurangnan, bako sanang magparatarangad kita.
tigihiling ta siyang nagsasakat sa langit. Kundi pagsakat niya sa langit, may iwinalat po siyang gigibuhon. May iwinalat siyang mandato as in misyon sa lambang saro sa tuya. Totoo po, ang ascension is the completion of Christ's mission. But it's not the end of His mission. Why? He is entrusting His mission's perpetuation to us. Iwinawalat niya po sa lambang saro sa tuya ang pagpadagos kan mission na ini. In other words, His mission becomes our mission. So sa iyang pinunan, sa tuya pong ipapadagos. Sabi kayan, more than 2,000 years after His resurrection, 2/3 of the world's population has not yet heard of Christ. Dai pa nakakadangog, manunungod kay Kristo. Sipon mo, dakulon pang tawo ang dai nakakamidbid kay Kristo, o kung nakadangog naman, manungod kay Kristo, o midbid si Kristo, dai paninda nahaako totalmente si Kristo sa indang buhay. Yes or no? Tama. Kita, nakadangog na manungod kay Kristo. Dakul nakatukdoan na kitang nadadangog, manunungod sa kagurangnan, but we still decide not to accept Him completely or fully sa satuyang buhay. Yung baga, kaya pag maabot ang eleksyon, o madadagos da so barangay eleksyon, o pag maabot ang eleksyon, dahil naiiwasan na mag-ako kipaipit. Pero we call ourselves Catholics. We call ourselves Christians, following Christ. We know Christ, but I cannot accept Christ. I can only accept paipit during election. Di ba? So kaya kaibuhan talaga, nagibuhon an sa tuyang misyon. There is a big world out there that needs the light of Christ. Dakulon pa po ang dapat niyatong darahan kan siring na misyon. Anong misyon na ini? Sabi niya, go and make disciples of all nations, proclaim the good news to them. Iproklamar an marhay na bareta sa kinaban. Hilinga daw an pandukan sa imong kataid kung good news iyan o bad news. Ngunyan ang pagproklamar kan marhay na bareta, bako sana sa laog kang simbahan, bako sana sa laog kang classroom, bako sana digdi sa pulpito. We can also proclaim the good news online. Ngunyan sa present technology that we have. Sabi kan sa tuyang dating dipuntong Santo Papa, si Pope Francis, tigaapod niya ining kinaban na digital continent. This is a digital space wherein we should have our digital presence. Lalong-lalo na sa tuyang mga jóvenes. Kadaklan kan mga aki ngunyan, naka-cellphone na. Tanganing day magbantay sumagurang, tawang ki cellphone, sige sa nang kawat ka na aki sa gilid. Yaon sinda. Most of their time is spent sa social media. And so we should also be present there. Tang social media, araman niya to padagos, pano nin misinformation, pano nin disinformation, fake news, we might as well be there. Tanganing maitama ining mga sala na nahihiling ninda. As in, maipahiling ta sa indo kanunan totoo, as in kung ano ang tama. Takong ang magurang, darain na dyan sa social media, kung kitang mga gurang, dahil na kita dyan, how can we possibly evangelize people? How can we possibly do our mission? Yan. Social media can also be a fertile ground for evangelization, for our ministry, para sa pagproklamar kan sa tuyang misyon. Baptize them. Bunyagan sila tanganing maging mga testigo kan sa kuyang presensya sa kinaban. Kita na naging testigo kan pagkamuot ni Diyos, tiki istoryata daw iyan sa satuyang kapwa, ang satuyang na-experiensyahan sa mahal na Diyos, and make them obey God's commands. What is that command? The commandment of love. Love one another as I have loved you. You will be known as my disciples if you love one another. Tukduan sinda.
na mamuot sa saindang kapwa. So, ibig sabihin na mumutan ko mga tugang, an ascension is not abandonment. Ascension means assurance and mission. Ini ang hagadon yato na balaog sa satuyang kagurangnan sa pagpadagos ta kaining misa. Tanganing lugod pa man sa tahaw, kan itinao sa tuya, iwinalat na sigurasyon, totoo magimo yato an satuyang mission. Amen? O, mata na lola, tapos na po sa sermon. Tindog na po kita gabos. Sa tuya nang ipahayag, ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa sa Diyos ang sa mang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo na bundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan kan katulong aldaw na buhay liwat. Hali sa mga gadan suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos sa mga makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutupod ako sa Espiritu Santo, Sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santo, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay nin laman, sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Ngunya na aldaw nin paglaom asin panuga. Buksan yato an satuyang puso sa Ama na ang sa iyang kapangyarihan naghihimo sa satuyang buhay. Asin agadunta an sa iyang tabang sa satuyang mga kaipuhan. Kaya masimbag kita sa kada petisyon. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo, pakusugon kan Espiritu ng mabuhay sinda, susog sa saindang halangkaw na katungdan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing maging mabunga ang mga paglapigot kan mga misyonero na naghaharubay kan Ebanghelyo sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing sa bagsikan, espiritu nin katuninongan, kauruyunan asin kapatawadan sa satuyang mga harong, malampasan niya to ang mga kahurasaan asin pag-imon na nakakaulang sa satuyang pagkaminroot mootan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga nagihelang, daing magluya ang buot, kundi makakuan ng paglawom asin ranga sa pagsakat kan kagurangnan sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga namamutan niya tong gadan makahiras sa kapanoan ng buhay ni Kristo, nang ngunya na aldaw nagbalik sa Ama, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. O Diyos, sa muyang Ama, itinaom mo ang sa imong aki bilang giya sa pagbaklay niya mo sa kinaban. Tanganing kaming makasunod sa iyang linakawan, tanganing makalaog kami sa imong kahadean. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan.
Nakikimahera kami kagurangnan, nawarasan mo ang mga atang an uya digdi kan bendisyon kan sa imong espiritu tanganing huli kan mga ini an pagkamuot kan sa imong simbahan may talaga asin huli sa iya an katotoohan kang nakakaligtas na misteryo magbanaag sa bilog na kinaban huli ki Kristo na sa mong kagurangnan Amen. an kagurangnan mapas sa indo Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. iniitaas mi na sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, ladaing kasagkoran. Hulitaan kagurangnan na si Jesus hade kan kamurawayan, kagdaog kan kasalan asin kagadanan sa tubang kan mga nagngangalas na angheles, suminakat ngunyan sa kaitaasan in kalangitan, pagultanan kan Diyos asin mga tao, hukom kan kinaban asin kagurangnan kan mga kabagsikan, bako tanganing talikdan, an hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtangya, na masunuduman kung saan siya nag-enod sa mong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabo sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit noon na bertudes sa sinan mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, deng tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo ning gawas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo, siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin inom kay ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papag si Leon, asin kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Special niya itong girumdumon, ang kapahingaloan kan kalag ni Bishop Nestor Carino. Asinan gabos na mga gadan, dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawkon, heraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, ang mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nagkakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglao masin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan, orasan sa iya, an katuninongan, kasin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. At katuninongan kan kagurang landanay na mapas sa Indo. Sa tuya pong ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan baka akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin nasa kong kalag maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit non, ang pagtupod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukauliwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo na kami ay mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang. Sa pusog na paghalad sa bagong langit, asin bagong daga, napakatapos daogon ang karatan an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan Jubileo magpukauliwa sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakob sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos, sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman na nagtutugot sa mga yaon sa daga na makinabang sa mga Diyos no na misteryo, namimibi kami, warasan na ang pagkamuot kan Kristiyanong kaimbudan, magdara sa mo duman kung sa inan sa mong pagkatawo, yaon sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Tuko po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa Proseminaryo asin World Communication Sunday. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,009 pesos asin 25 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,011 pesos asin 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po 6,652 pesos para po ini sa tada. Sa mga maawot po magbakal ng souvenir items, arog kan t-shirt, mag, pamaypay, tot o canvas bag, available po ini mga items sa opisina. Siring man sa aga, Hunyo 2 sagkot 4, aldawnin Lunes sagkot Miyerkules, magkakaigwa po ng Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong giromdomon. Salamat po sa nagpapadagos din dong suporta para sa satuyang tada program. Ang nakolekta niya to kanakaaging bulan, hali sa tada kanister. Igwang total na 21,790 pesos. Sa mga nagbalikan sa indang kanister, pwede na po nakuhaon sa opisina o sa mga tao sa likod, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini. Para sa ngunya na bulan kan Hunyo, salamat sa dani na pagtabang sa mga nangangaipo. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nagdonate kanakaaging simana. Anonymous 2,900, Anonymous 2,000, Anonymous 1,350, Tulong Anonymous 1,000, Duwang Anonymous 700, Duwang Anonymous 500, Sarong Anonymous na 300. Scan Rin Will Arc, Cal Ortez 500, Diyos Mabalos po. Gusto ko pong extender ang sa kuyang apresasyon na sinpasalamat sa mga naging partisipantes kang ginibunyatong Santa Cruzan kasuudma pong hapon sa mga kaakian, mga hovenes, mga naging sponsors kan sa tuya pong Santa Cruzan sa mga nakaibahan niyato na mga tanod kan manlain-lain na barangay, PSO, kasi na may PNP ba? PNP, dahil man na pulis pala. So, salamat po sa indong kooperasyon kasi na partisipasyon sa DSJ, sa PPC, asin mga manlain-lain na komisyon na naging parte kan sa tuya po selebrasyon. Gusto ko man pasalamatan ining sa tuyang mga kaakian na naging parte ngunyan kan sa tuyang
selebrasyon, mga nagbasa, nag-commentator, nag-choir, nag-mass collectors, siyempre, ang satuyang mga sakristan, siyempre, ang satuyang man ng mga lay ministers, as in mass collectors, sa Tiane, si Manay Mercy na nagtitrain kay ining mga aki. Thank you very much po sa Indo, sa satuyang live streamer. Thank you very much. So, pakantaman daw po, Sinda. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinmay herakon. Ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Umayang ihayag mo rin siya, at ating ipagagawitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, at siya sa mundo'y lumubos. Langit at lupa siya'y napurihan, araw at talan siya'y naramalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah! Ating sigaw sa lahat, pag-ibig niya'y wagas, tayong bukas sa lahat. Pag-ibig na sa iyo ay tapat, malas sumayaw mo bayan, puso sabay sigaw sa libutan. Pangalan na ating silingin na bituin, liwanag ng Diyos sumaamin. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at talan siya'y maramalan. Ating pag-iwang at pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pag-iwang at pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah! Thank you po, Ate G. Thank you, ma'am po. Salamat po sa ito.